Arkadaşlar bugün ben size bu yaptığım pembe slime'ı nasıl yaptığımı göstereceğim. Söylemiştim. Evet, sadece un koydum, içinde un var. Şimdi su ekleyeceğim. Karıştırmak için de bir kalem aldım. Bunun içinde de su var. Biraz su ekleyelim. Evet, şimdi karıştırıyorum. Hadi koy. Evet, olmaya başladı. Daha fazlası gerekiyor. Biraz daha su koyuyorum. Karıştırıyorum yine. Evet, biraz toplanmaya başladı. Şimdi masanın üzerine alıp kıvamına getireceğim. Çok cıvık çünkü. Çok cıvık. Ama ben bunları... Aynı bisküvi. Ay, çok cıvık. Kurumuş. Evet, biraz oldu. Ama çok cıvık. Biraz üzerine un ekleyeceğim. Onu bir tanesine bakabilir miyim? O benim. Abi abla. Evet arkadaşlar, şimdi yoğuracağım ve kıvamına getireceğim çünkü çok cıvık. Biraz da içine pembe boya koydum. Pembe boya koydum. Yeşil koysaydım. Kamera biraz daha eğilteceğim. Çok değişikmiş. Pembe boyayla yeşil koysaydın keşke. Çok güzel Daha oldu. yaptığınızda da yeşil yapar Zerva. Aa, yeşillesi. İkinci bölüm. Hatırlayamadım. Ervan da yanında. Bir unu da alayım da bu sefer yeşil yapak mı? XP olsun. Bunun sonra bir tane daha alayım. Kamerayı ayarlayıp gelin. Oraya aslı.